Tekelangjun Lamps Salong Ningkan esek amaipi pada ponsi kebangjia Ningkan bangsa Lamps kapacing thur ponjia phanpura cingki chethanpon Kedamtang chiti ni phai ingkora hini arni Korkanthi constituency ke parlu Tekelangjun Co-operative Lamps Limited along Ningkan esek amai padupon Lamps amai phu omorjit ingdi lapen kongchun bang omorjit tisu atumpensi bangso amaipi chapahim phuponlo Mayalong Kelangchari Dunjia Phanpura SO Rajen Timung Sub Register of Cooperative Society Holiram Timung Lapen Observer Tarjan Hanseatum Chetongdum Bangso Ningkan esek amaipi along Lem Secretary Omorjit Tisua Hinpensi Kedamtang Suri Hinira Inkoipen Inkore isi aningkanang bong ko ansi ali ke longma ke long lima bangso puthak kachetongdun shareholders atumangnu lamthe paklangpen thanpon Mayalong kebangji suri hinira inkorai isipen inkorai hini aningkana hut bangso Lamps mesen pen lana ponsi am sosai kapaching thur ponjia phuthak cingki chethanpon Jun ahawar ban tun Tekelangjun Lamps along Ningkan isi amaipi a program mate AGM mesen pen pachun ponlong lo la ni tumin jeparai pona bangkela da society apan ko anma tipa mi pen konsen unjia pan masi tumin society pen jeparai pon lo Kebangjia porahut Lamps along rat pen kelangchari dun pamijia phan setame internal auditor bang hini atuma phan invite ponlo Dong mukak pen semsing inti karbiang long live